Rekomendasi balsam bayi untuk mengatasi gejala flu. Transpulmin babi. Manfaat: bantu melegakan pernapasan dan meringankan hidung tersumbat. Bantu ringankan nyeri di punggung, sakit kepala, sakit perut. Sampai kehangatan dan aroma relaksasi yang pas untuk si kecil. Tidak lengket sehingga nyaman untuk kulit si kecil. Cara pakai: oleskan Transpulmin pada dada, punggung, dan leher si kecil secukupnya 2-4 kali sehari. Komposisi: eucalyptus oil dan ekstrak bunga chamomile. Selamat mencoba ya moms!